Mi na Aisatu Smile Sise, ɛn dis na di program Talk to the Camera. Tide di kamɛra kam waka go rich Beach, as wi no ɔf a insidɛnt we apin usay pat ɔf di Kristiɛn grevyad bin brok ɛn ɔlso sɔm rimens bin sho ɔp. Wi kam fɔ kam gɛt di say ɔf di chif, ɛn ɔlso if wi gɛt yɔŋ man dɛn we go tɔk to wi fɔ lɛ wi no wetin rili gi di kɔz fɔ lɛ dis insidɛnt apin. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? Mi na Chif Paul Mami Bangura Angbak, di Goderich sɛkshɔn chif. Yɛ. So di Goderich sɛkshɔn chif, a go want fɔ no us eria dɛn we yu kɔva. Wɛl, a kɔva statin frɔm Gbendembu, Funkia, Oba Funkia, Mechkem, a min, Kɔlɛj, Emergency, a min, te go naw. So wi no ɔf an insidɛnt we apin na dis Funkia Beach we pipul kin nɔmali se Goderich Beach. Lɛk wi gɛt fɔ no bɔt a patikyula insidɛnt we apin de, usay wi si di wata de kam ɔp ɛn ɔlso, lɛk, di bɛrin grɔn dɔn bi afɛktɛd, pat ɔf di bɛrin grɔn dɔn bi afɛktɛd. A go want fɔ no, as di chif, if yu no bɔt da insidɛnt de. Yɛs, dis mɔnin a gɛt di anawnsmɛnt frɔm Mɔnin Kɔfi bɔt wetin dɔn apin, bikɔs wi nɔ de go na di bɛrin grɔn so nɔmɔ bikɔs ɔf di sɛrimɔni we wi gɛt. Wi nɔ fɔ si sivilian dayman, ɛn dat de mek wi de avɔyd fɔ go na bɛrin grɔn. Bɔt wi pipul dɛn we, a min, di anawnsmɛnt we wi gɛt dis mɔnin, dat muv mi fɔ se lɛ wi put strɔkchɔs in ples. In fakt, a dɔn put tins in ples fɔ mek shɔ se wi kɔl di edman we de na Oba Funkia, dɛn di edman we de na Funkia Sabruta na ya, di kansilɔ we de na da wɔd de, ɛn di kansilɔ we de na di ɔda wɔd na ya, wit mi ɛn mi advaysri kɔmiti, fɔ lɛ wi ɔl sit togɛda, lɛ wi no akchuali aw wi fɔ put strɔkchɔs in ples fɔ mek shɔ se wi protɛkt dɛn bɛrin grɔn ya, we na de wi big pipul dɛn, wi rɛspɛktebul pipul dɛn we dɔn sav wi na dis neshɔn, usay dɛn de le dɛn to rɛst. Ɛn yu bin no ɔf ɛni sand maynin we bin de tek ples na dɛn say dɛn de, di Goderich Beach? Yu no ɔf ɛni sand maynin we de tek ples de? Yu bin awɛ ɔf dat? Wɛl, wi bin de yɛri se dɛn de du san maynin de, bɔt na da Muslim bɛrin grɔn, na de dɛn bin drɔ wi atɛnshɔn de se dɛn de du san maynin de. Bɔt da tɛm de, di Council of Imams bin kɔl wi to a mitin fɔ lɛ wi sit togɛda ɛn put strɔkchɔs in ples fɔ mek shɔ se dat stɔp. Ɛn indid, wɛn wi bin go pan di mitin, wi bin put strɔkchɔ dat fɔs to stat wit fɔ fɛns di ples ɛn we di wok bin de go ɔn, ɛn put ɔda yutman dɛn we fɔ mek shɔ se dɛn de de fɔ tek kia fɔ ɛnibɔdi we wan go du san maynin de. Dɛn ɔlso, wi alat di polis, wi yon divishɔn we di LUC we de lid wi divishɔn na ya, wi alat dɛn, dɛnsɛf de du siris ɔf patrols na di bich de ɛn mek shɔ se dɛn put strɔkchɔs ɔnda kɔntrol. Ɛn in fakt, wi so kɔmɛnd di LUC, di strɔkchɔs dɛn we i put, ɛn i bin ivin mek spɛshal patrol we i sɛt ɔp fɔ de mɔnitɔ dis Kɔlɛj Rod te go Oba Funkia fɔ mek shɔ se ɛnibɔdi, ilɛk na smɔl sansan i lod na smɔl bag, dɛn de kɔshɔn yu usay yu pul am. Ɛn indid, wi kɔmɛnd di LUC abawt dat. I bin so strikt ɔn dat. Bɔt as yu no, mi sista, ɛn kriminal na kriminal. We yu de plan dis, we yu dɔn plan dis, in gɛt ɔda we we i go kawnta am fɔ mek shɔ se i achiv wetin i want. Bɔt I'm sure, lɛk we dis mitin we wi de tray fɔ kɔl so, wi ɔlso de drɔ di atɛnshɔn ɔf di LUC fɔ lɛ insɛf go de pan wi mitin fɔ mek shɔ se wi put anɔda structures in place bay Gɔd in pawa. So sins da tɛm de we una bin sɛt ɔp da kɔmiti, dɛn lɛ se una bin dɔn gɛt sɔm yutman dɛn we una put na di bich, dɛn bin ɛva kam wit ripɔt se lɛk dɛn dɔn ol ɛnibɔdi de we go mayn san? Wɛl, akchuali, wi nɔ ɛva gɛt se dɛn dɔn kech pipul dɛn. Bɔt wetin wi bin ɔndastand, di ripɔt we dɛn bin de gi wi, dɛn de tɛl wi se di wan dɛn we bin de go du di akt de, dɛn dɔn stɔp. Ɛn indid, frɔm da Muslim bɛrin grɔn, frɔm da tɛm de, pas we wi de kam yɛri naw to di Kristian bɛrin grɔn. So wi nɔ yɛri ɛni ɔda bad tin dɛn de apin egen na da Muslim bɛrin grɔn de. Frɔm da tɛm we dɛn structures ya, di ɛlda dɛn dɔn put dɛn in ples. Pas dis wan naw we wi de yɛri bak na di Kristian bɛrin grɔn. Ɛn wɛn yu luk di Kristian bɛrin grɔn ɛn di Muslim bɛrin grɔn, there are few yards, I mean, let me say about 800 to 900 yards, yu no. So if sɔmbɔdi de ɔnda ɛn ɔda os dɛn de midul, we i bi se sɔntɛm we sɔmbɔdi de du sɔntin ɔnda, if yu de ɔnda, yu nɔ go si am. So, bɔt akchuali, wi nɔ bin de gɛt dis kayn sad ripɔt egen. Pas dis wan we wi de yɛri so bak. Ɛn bay Gɔd in pawa, wi go stand bak fɔ mek shɔ se wi put di sem structures lɛk aw wi bin put am na di Muslim bɛrin grɔn, we mek wi nɔ de gɛt ɛni bad ripɔt de egen. As dis na di sɛkɔn tɛm we i dɔn de apin na dis bɛrin grɔn, fɔs na di Muslim bɛrin grɔn ɛn naw na di Kristian bɛrin grɔn. Wetin dis min to una, di ɛlda dɛn na dis kɔmyuniti? Wi fil bad, wi fil bad, wi nɔ fil fayn bikɔs, yu si, jɔs lɛk wetin a bin se jisnɔ earlier, misɛf we sidɔm na ya, if Gɔd tek mi layf jisnɔ, na yanda na mi rɛstin ples. If pipul dɛn de go distɔb di wan dɛn we Gɔd dɔn kɔl, i rili sad fɔ wi. I rili, rili sad. Na a disgres fɔ wi pipul dɛn. Ɛn pipul dɛn ledɔm yanda we dɔn du wɛl fɔ dis kɔntri. Dɛn de yanda, Gɔd kip dɛn yanda fɔ di tɛm fɔ di jɔjmɛnt, fɔ di de ɔf jɔjmɛnt. Na dat dɛn ledɔm de. If pɔsin de go du bad tin, de ɛkspoz dɛn, dat nɔ gud fɔ wi. I nɔ gud fɔ wi tide, i nɔ gud fɔ wi. Ɛn wi nɔ de tɔlaret am, wi nɔ go alaw am. Bay Gɔd in pawa, wi go mek shɔ se wi stand fam fɔ mek shɔ se ɛnibɔdi we wi sɔspɛkt, wi go alat di polis fɔ mek shɔ se dɛn drɔ am insay fɔ go ɛksplen insɛf way i de du so. As dis nɔto di fɔs tɛm, di fɔs tɛm we i bin apin, una put sɔm mɛzhɔ dɛn in ples. So una gɛt ɛni ɔda adishɔnal mɛzhɔ dɛn we una gɛt fɔ put in ples egen? Bikɔs we yu luk at da say de, yu de si se yu gɛt sɔm bildin dɛn we de na da say, na arawnd, alɔng da say de, alɔng di kost. Yu si se yu gɛt sɔm bildin dɛn we dɛn de de. So una gɛt ɛni ɔda adishɔnal mɛzhɔ dɛn we una gɛt fɔ put in ples apat frɔm di fɔs mɛzhɔ dɛn we una dɔn put in ples, ɛn wi si se di tin stil kɔntinyu ɛn naw i dɔn afɛkt di Kristian bɛrin grɔn? Yɛs, ɔf kɔs, bikɔs wi tɛl Gɔd tɛnki, dis kɔntri, wi gɛt rilijɔs tɔlarans. Ɛn bot di Muslim ɛn di Kristian, wi de si yay to yay ɛn wi de plan togɛda. If dis tin bin stat na di Muslim bɛrin grɔn, di Kristian dɛn fɔs, na dɛn bin fɔs rez alam abawt dat. So, ɛn wi ɔl sidɔm, wi put structures in ples. If i go na di Kristian egen, na wi kɔnsan fɔ mek shɔ se wi fɛt am, bikɔs wi nɔ go se we da wan de na Kristian, da wan de na Muslim. Nɔ, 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 nɔ. Wi ɔl na wan. Na wi pipul dɛn. Dɔz adishɔnal mɛzhɔ dɛn we una gɛt fɔ put in ples. So naw wi de mek shɔ se wi kɔl, wi sɛt ɔp mɔ yut dɛn ɛn fɔ mek dɛn tek kia ɔf di ples. Wi gɛt Kristian yut dɛn, gud Kristian yut dɛn, wi gɛt gud Kristian Muslim dɛn, we wi go mek shɔ se wi alat dɛn fɔ mek shɔ se dɛn de na di ples, inkludin di polis. A op se di LUC we wi gɛt na LUC we de lisin to wi, di kɔmyuniti. Fɔ ɛnitin so fa we de apin na di kɔmyuniti, di LUC rɛdi fɔ lisin to wi ɛn i de wok wit wi. Ɛn wi tɛl Gɔd tɛnki abawt dat. So if wi dɔn gɛt wi mitin jisnɔ, bay Gɔd in pawa, na imajɛnsi mitin wi de kɔl fɔ mek shɔ se wi put dɛn strɔkchɔ, dɛn mɛzhɔ ya in ples fɔ lɛ wi stɔp dis tin. Bay Gɔd in pawa, di polis de na wi say. So da yutman dɛn ya so we una gɛt fɔ put fɔ luk ova dis bich, una gɛt fɔ de pe dɛn we mɔnt dɔn, ɔ una gɛt fɔ de gɛt ɛni tips we una de gi dɛn? Wɛl, yu no, lɛ a tɛl yu, wi gɛt gud yut dɛn na di kɔmyuniti. Ɛn ɛnitin so fa, Gɔd tɛl wi se ɛnitin so fa we yu de du na bɛrin grɔn, wɛda yu go brɔs bɛrin grɔn, yu go, ɛnitin we yu du de we na gud, yu gɛt blɛsin frɔm Gɔd Ɔlmayti. Ɛn di blɛsin, na in dɛn want dan mɔni. So bay Gɔd in pawa, ɛn di wan dɛnsɛf we dɛn bin put na di Muslim bɛrin grɔn, nɔbɔdi nɔ aks fɔ a singul sɛnt. Pas yu we pliz, yu gi am moral busta, bɔt i nɔ de aks yu fɔ ɛnitin, ɛn dɛn nɔ de luk fɔ ɛnitin. Wetin dɛn de luk fɔ, fɔ di blɛsin. A biliv se whosoever we go na da bich de fɔ go protɛkt am, Allah de riwɔd am abundantly. Oke. So wetin na di mɛsej we yu go ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, wetin a go ad, duya a de ad to mi stakeholders dɛn na dis kɔmyuniti. Wɛn wi kɔl dis mitin, di mɛsej mit yu, if yu yɛri, wɛda wi sɛn lɛta to yu, wi nɔ sɛn lɛta to yu, wi de apil to yu fɔ mek yu kam pan dis mitin, fɔ lɛ i vɛri impɔtant fɔ lɛ wi kam put structures in place fɔ mek shɔ se wi stɔp dis bad tin we de kam na wi kɔmyuniti so. Okay. Thank you very much. Thank you too. God bless you. Hello, welcome to this interview. Your name? Mi nem Collins Samura. Aw mɛni ia yu dɔn tek na dis ples? A dɔn tek 21 ia na Goderich ya. 21 ia na Goderich, ɛn naw wi de na di bich sayd, usay an insidɛnt bin apin we wi si di wata bin kam it di Kristiɛn bɛrin grɔn, ɛn ɔlso yu bin si kɔfyu ɛn ɔda tin dɛn. So a go want fɔ mek yu tɛl wi, yu bin witnɛs da sin de, yu bin de di tɛm we da tin de bin apin? Yɛs, ma. A bin de. Oke, so aw i apin? Wɛl, akɔdin to wi big wan dɛn, dɛn tri ya na dɛn plant wi granpa dɛn, wi big brɔda dɛn. Bay dɛn, dis dɔti na dɔŋ ya i bin de, dɔŋ dɛn say ya. Bɔt di we dɛn de mayn di sansan naw, di wata dɔn kam naw pas bay, de it. Bɔt dɛn di de bifo yɛstade naw, di wata kam ebi wan las nɛt. Mɔnin naw, naw wi gɛt di alam se, e, kɔfyu dɔn bigin go. Bay di tɛm wi de kam naw, di wata we de it, i de go chɔch ɛn grev dɛn ɔp yanda. Bay di tɛm wi kam naw, wi mit dis kɔfin, wata dɔn go wit am. Dɛn dis ɔda say, kɔfin bin de de, we na bin rimen bin dɔn lɛf de. So di grev diga naw dɛn kam, dɛn rut am, dɛn put am insay bag, dɛn go bɛr am insay. Ɔl ova ɔnda, rimen dɛn bin de de. So na di grev diga naw dɛn bin rut am, dɛn go bɛr am. So ɔp to naw, san maynin de tek ples na dis bich? Yɛs, ma. Pas frɔm de bifo yɛstade we dɛn rez alam, na in dɛn stɔp. Ivin de bifo yɛstade, dɛn tray fɔ kam. Lɛk da gay we yu bin wan intavyu jisnɔ so, a rɔn afta dɛn, dɛn de rɔn go. Dis ples ya we dɛn kɔl lɛk usay Kɔji bay Fɔs Poltri. Dɛn bɔbɔ dɛn we de kam. Kɔs nɔto ya dɛn bɔn. So we dɛn kam naw, dɛn kam misyuz di sansan. So lɛk we una bin no se di san maynin stil de kɔntinyu na dis bich, una bin mit di edman ɛn di edman aware of that? Yeah, aware of that. Oke. Bɔt lɛk as yu dɔn te na dis kɔmyuniti, lɛk yu si di edman tek ɛni akshɔn? Yɛ, i bin tek ɛni akshɔn lɛk dis frɔnt to wi dis say ya. Na in dɔn stat fɔ fɛns de, bɔt i stɔp. Wi nɔ no wetin apin, way mek i stɔp. Dɛn dɔn rez alam, dɛn dɔn go mit am, wi nɔ si ɛnitin. So, lɛk de bifo yɛstade we di insidɛnt apin, i kam ya, i bin de tɔk to sɔm ɔf di big wan dɛn. Oke. So wetin na di mɛsej we yu go sɛn awt de to viewers kɔnsanin dis insidɛnt we dɔn apin, ɛn wetin na di stɛp we yu go want fɔ mek gɔvmɛnt go tek? A want mek gɔvmɛnt ɛp wi na dis say ya, fɔ sɛn sikyɔriti dɛn ɛn fɔ kam bank dis ples ya. Dɛn go ɛp wi fɔ kam put mɔ dɔti ɔ di kɔnkrit insay ya fɔ wi, fɔ di wata, ɛn fɔ mek dɛn sɛn sikyɔriti na nɛt. Ivin santɛm sɛf, dɛn kin kam wit motoka na ya. Dɛn de kam wit tipa, dɛn de kam wit kɛkɛ, dɛn de kam wit traysikul, dɛn de kam bel dis sansan ya. Ivin dis mak, a ivin gɛt mak ya fɔ dis sem say ya. Si di mak? Na bɛt mak. A kam red dɛn na nɛt, so mi ɛn di gay wi fɛt. Di ɔda wan de rɔn, so na in bɛt mi. Bɔt tank Gɔd we a strɔng pas am, i nɔ ebul difit mi. So yu kin si polis prɛzɛns na dis bich, lɛk polis dɛn we de sikyɔ fɔ lɛ dɛn nɔ pul di sansan? Yɛ, dɛn kin kam. Polis dɛn kin kam. Ivin de bifo yɛstade dɛn kam. Polis dɛn kam, dɛn de patrol. Dɛn kam, ivin a de na os. Bikɔs wi nɔ bin de slip fɔ kam fɔ jɔs fɔ kech wan de we dɛn de bil di sansan. So a bin de na de we di polis dɛn kam, go dɔŋ de, wi mit dɛn. Ivin dɛn ol sɔm ɔf gay dɛn dɔŋ yanda usay dɛn bit blɔk. Ivin bak di blɔk maynin yanda bak, Dat de kɔz ɔl, bikɔs na di sansan dɛn de yuz fɔ go bit blɔk, dɛn de sɛl am awt. So dat de kɔz ɔl fɔ lɛ di swɛlin de kam, dɛn de it it bɛrin grɔn. Thank you very much. Oke, tɛnk yu, ma. As wi dɔn tɔk to a yɔŋ man we na Goderich ya so insɛf de, as i se, majority of di tri dɛn we yu de si na di Goderich Beach, na in granparɛnt dɛn ɛn ɔlso in ɛlda brɔda dɛn bin plant dɛn tri dɛn ya. So insɛf se i witnɛs di sin na mɔnin we i kam ɛn i ɛksplen abawt di rimen, as i se di wan dɛn we de dig di grev dɔn gɛda di rimen dɛn ɛn dɛn dɔn go bɛr am ɔda say na di sem Kristiɛn grevyad. Yusɛf de si di sawt say, di wata bin it heavily, we a pat ɔf di Kristiɛn grevyad bin brok. Ɛn wi stil de na di say, wi gɛt mɔ mɔ say dɛn fɔ sho una, lɛ unasɛf si. As wi dɔn kɔmɔt jisnɔ na di sawt say ɛn dɛn mayn di blɔk we dɛnsɛf de na di Goderich Beach. Dɛn gɛt di sawt say ɛn dɛn mayn blɔk. Wi dɔn kɔmɔt de, ɛn naw wi de naw na di say usay di wata bin it di Kristiɛn grevyad, we a pat ɔf di grevyad bin brok. Kɔnsanin di insidɛnt we apin na Goderich Beach, usay di wata bin it di Kristiɛn grevyad. So pat ɔf di Kristiɛn grevyad bin brok ɛn sɔm rimen dɛn bin sho ɔp. Wi dɔn intavyu di chif, we i dɔn tɛl wi bɔt wetin ɛn wetin dɛn nid fɔ put in ples fɔ si se dat nɔ ripit egen. As dɛn se, dis nɔto di fɔs tɛm we i apin, i bin dɔn apin egen na di Muslim grevyad. Ɛn ɔlso wi dɔn intavyu a yɔŋ man sɛf frɔm Goderich, we insɛf ɛksplen tɛl wi bɔt wetin de go ɔn. Ɛn as plɛnti pipul biliv se na bikɔs ɔf di san maynin we de go ɔn na dis ples mek dɛn gɛt dis kayn insidɛnt we di wata kam it di Kristiɛn grevyad, dɛn a pat ɔf di Kristiɛn grevyad bin brok we sɔm rimen bin sho ɔp. Mi na Isatu Smile Sesay. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say tata.